into ezibomvu into ezimnandi etyiwa amazingela fundini wena nyosi wena nyama xa lupha kule miqenqe lezini bazukule zawupha amasiyi igama linye ingxaki inye urhuluza ngezifuba ngenxa yeqhilinga kodwa madoda eqhilika hayi yayisebenzisa yho fundini ungaphawula emaweni ohlobo kodwa aneva make sibuyele emva kaloku xa ubuzingele funeka inyama isetyenziswa kodwa fone ndiyigqibe ndivile mani fundini ndiyisebenzile loo nyama ibona inyama enyamakazi ayiwenzi umkhitha mani uyitya uvile yona nesithi hayi uba uthi ufuna inyama funeka ucingele inye icebo ntanga uthethe into evakalayo kuthiwe ndikuphe nje ndikomnquma yho hayi inzima uyizingela inzima uyisebenza kwale ke ngoku soyiphinde wayibeka kakuhle wayihlohla wayilinganisela ngemilinganiselo uba ndiyazi uba eleke ke suku ndiza kukhupha inyama ethile ndipheke ngolhlo okanye ndiyithi kona yho inzima konini yho inzima kodwa ke ndiyoyisile ukuba ndiyisuse emathanjeni phinde nye ndiyinqunqe ndithini ndiyilungise ndiyihlohle ndiyibeke umgcwele umkhenkce lento ndidla ngoyifuna ndifuna uhlala ndingenayo inyama ndiyazi uba ndinanyama okanye wenzeka ntoni. Awucinga ungavungula uzingela ongazingeleyo funeka ncama into ayilulanga le nyama ilula ke ngoxa seyilapha funini yho nivone into amanzi ndiyicinezele ngexhama fune lifake inqathe elimhlophe fonini hayi yona into amanzi ayingayiboni ityebule zihlunzayo zibhityile kodwa zithambile ndiyabona inyamazi yonqena ehlathini ayibikho liguni ngoba ithambile yona qha ingxaki yayo uba ingatyeba kunganzima kakhulu ndikhaphe intliziyo yayo ukuba ndiqomba nayo ndiyayiba wena indibhidile ke yona le ntliziyo kunesasibindi sayo sinemisondo kodwa ke mandikhaphe awushiya nobila kodwa wangonza uvungula mani Fonini ndiyafungula izibili nzento amanzi funeka ndive kumethukwini ngaphakathi funeka utye yonke into yenyamazi utye isibindi utye intliziyo ndizamisa intliziyo ndithatha nongena ndamfaka ngapha mngagcade ngoyena ndizamgcada xa ndaboma andinawo amanqatha mandimkhaphe ngala exhama ndinawo uba ke inyama exhama iphilile inyama ekhoyo apha yho exhama fo ndifumbele kakuhle Uvuna uba kuthiwa inyama hayi ndiyaphila ndide ndibombe imincili ngapha yafuna ndikwazi uzibamba kaloku ityala janazo awutya umswane ixhwayele ndinaphinda otyala jinotya salada nangoku kuthi wawujonga ubombe imbiza zime zodwa zimanga nenyinto kunjani uba inyama ime nenyinto funeka inyama ihlohlane esuswini ungabikho moya ndiqale ngezaa ntliziyo fundini yho antliziyo inento elilayo fundi yamafutha endibomba ukuba ingatyeba kakuhle kungakuhle mani into ingehla ngendifu ngoku ijika apha ezinyikeni kodwa ayifani nebhityileyo kodwa kunani mani kuusefuni ndidibana nomnye umfaphi esithi uyarhanela uba ingathi ndithi ke mna kasindimuthi yena soze ntoba ziyafana ingazi kuba urhanela ntoni esithi uzawufumana enxakwe nje yho lizanzimanga inyama enyamakazi ukokela ntoni ingathi ntoni Ovo ndibombe iyasika inimba mani kodwa ndiphinde ndize ndihamba phinde isika inimba kule mimango ndihambe kuwe Nasi nxa samngenisa elayitini zapho elayitini jonga ulayitini qilika fonini okuhambahambeni nasekutyutyatyutyeni ngokutsho kwasathane kukho abantu abathi hayi sijonge wena ngoku mandibavise iqhilika hayi ndizawuyenza inceba ndizawuyenza inyaniso yowabayife Evonini kwinto ezendikhe ezantsi ziinyamakazi ezithile engafunanga ndiziphethe bendiyiphethe Evonini kwimpazamo endiyenzileyo apha nje bingathi impumlo nemfuxo nje ndinenyamakazi engafunanga ndiziphethe andiyaba yintoni ingxaki ezo nyamakazi afuneka ndiziphethe akufuneka ndenze kwanto edibene nazo ubeke ndaphatha emehlweni konakela nabe ndiphinde ndikwazi nokwenza nto kungoku nje ngathi kunkungwana fondini andiyazi uba yintoni likwezi nyamakazi ibomba ndiphethe iqhuti okanye ndaphatha imbabala le yasezilalini okanye ndiphathe impala yho ndigulela ugcolwa phantsi andiyaba kwenzeka ntoni kufuneka ndiyiphathe andifuni noyithini kodwa ndingayityotyonga inyama yayo yona inyama ayindenzinto kodwa uba ndiphethe iselifele hayi akubi kuhle tu Ivoni nakubi kuhle kude kube kanti kufikela kwiqondo loba mandiye ngengomso ndingayi namhlanje ndizile kapha ndizolungisa intongo ebendiyifumene ndisithi intongo endizayixabashisha nje ayo ntongo endizayihoya kodwa kase ndilapha masendiyinyamezela kodwa into elandelayo ibali loba ndizifumene njani ezam intongo apha namhlanje ndize ngentombazana esanda kufika akudalanga ikhona yayi intongo endandiyifuna mandiyifunela into yobana ngaba
xa ndizingela kwezi ndawo sasizingela kuzo kwezilalini ndiyazi uba andiyikhathalele ndiyayixabashisha nje ndiyenza nantoni endifuna uyenza. Uyabona umzekelo uba kuthiwa sehle emaweni ngoyityhala yehle yona iyowezantsi. Ntona ke ngoku indlela zokuzingela sezibutshintsha kangangento uba ndiyafuna ukubona into yobana ngabe yenza njani. Ndiyazi ke ngokuba ndizayigcina uba ke ayenzi ngeli hlobo ndimonela ngalo iyahamba. Noxa ke ngoku yona nahange ndiyijonge le ntombazana uba zikhona izinto ezimbalwa nahange ndiziqaphile ngoba endoyithatha ndafumana uba zikhona izinto ezinganelisiyo. Njengangoku yabe ndikhangela into yobana ngabe izawunxiba ntoni ngaphambili, andiyithandi into ngezawuthi xa ndidubula ifundekeni. Hayi, into endiyifunayo mna kucukana kwembumbulu. Andinamsebenzi laa nto ebitheni uba ndibambe kule ndawo inye zicukane endaweni noko isekhona uba inganobomi. Yabona ke le ntombazana no yintombazana ezayiphatha kakubili, andizuyiphatha kakuhle tu. Uyabona ke ndinayo into ethi mna uyabona into endiyifunayo kulo mgama ungaka mncinci gqithi qha into ekufuneka uyijonge uyiqaphele laa nto yobana ngaba kulo mgama ungaka iimbumbulu ziyakhwelana na. Xa ke zakhwelana kum laa nto iyathetha into yobana ngaba xa kulo mgama nakulo wawupha phambili zizawukhwelana. Ndithetha ngento ke ngoku eyenziwa ndim ngeli hlobo ndenza ngalo. Yabona ke ngoku xa sekulunge ngolu hlobo makhe ngicacise le ndawo yoba kwenzeka njani uba iintonga zibe ngaka. Sibuye ke ngosize kule nto yobana ngaba kudala ndiyibuzwa le nto yoba wenza njani, unophi, unawaphi amaphepha wenza njani. Bendiqale ndafuna udubula ndane-crossbow. I-crossbow wayiweli intlambo. Ngoku bendingena-crossbow iinyamakazi bezigqitha phambi kwam apha ezilalini. Kodwa ngoku nje bane-crossbow ziwela intlambo zihamba ngaphesheya ndakwazi udubula kaninzi. Aso ke saphetha qha ingxaki yaso kufuneka uyazi uba eleke udubula udubula nge-150 nganye. Ndabona uba ingxaki le. Into yayinduyisa kulaa crossbow uba eleke udubula nge-150. Eleke udubula nje. Mandithi i-crossbow sisaphetha sithi sisaphetha thina. Eleke ngoku udubula ngalaa nto yi-150. Akabinandi ke ndadlula ndayincama ndabona mandiyibeke ayindilungelanga. Ndathi ndisemonti ngeli xesha sekuvalelwa abantu kuthiwa abantu mabangahambi kodwa besimane sihamba sinelaa xesha silisikelwayo. Ndathi ndisemonti ndahamba ke ndaya kwezinye zezindawo zithengisayo ndazifunela i-air rifle. Into ke yophulwa apha entanyeni laa nto mani yophulwa apha entanyeni yodubula intaka. Heyi ndamane ndixhaphaza intaka. Ndithi ke ngoku uyafa ngomnye unyaka ndahlala ndamane ndisephula laa ntama ndimane ndidubula intaka, ndidubula amahobe, ndidubula imivundla ngelo xesha. Ufumanise uba ndinayo imivundla nomibini ufumanise uba kumandi ke ndiyayitya, kumandi ndiyadubula. Kulapho ke ngoku ndaye ndaqhela khona udubula ngoba ndandisihleli nje ndisebenzisa yona. Akakabuyi nobuya uZenandi. Kwalile 2021 ndamfumana uZenandi. Laba lide gqithi ithuba likaZenandi kangangento qha ndayibhuda ndamfaka ke ngoku kwamanye amaphepha. Ize ke ngoku le ndawo yoba uyifumana njani kwa amaphepha. Wenza le nto endigqiba uyenza ngolu hlobo. Ufike ufundiswa uthenga incwadi kwiindawo ezifana nezi. Uthenga incwadi. Kwezo ncwadi ke uyatsho uba ufuna ukwenza eyiphi imiphu neyiphi imiphu. Ndandingenaxesha kule miphu emincinci mna. Into ndandifuna uzingela mna. Ndisathanda uzingela nangoku. Ndithanda uzingela nje ndithanda uzingelela inyama. Uzingelela inyama nje. Indlela yozingela eyiyo endiqomba mna ngaphakathi naphakathi ndiyanqwena uyenza yile yozingela ngolu hlobo. Ukuzingela ngozichwekhwela inyamakazi uzidubule zingayazi nobukhona zingakuboni. Yona ndiyithandayo. Kungabi nani ke phume 2021 uZenandi ndiqale naye 2019 ndikhuphe imali ndayishiya kwathiwa ngowam kodwa andikwazi uhamba naye. Ndathenga amaphepha kodwa mandithenga amaphepha alona ndabe ndisithi mna andifune enye into mos. Into endayibhutayo le into yokuqala uba ngekufama ndathatha yonke imiphu ekhoyo ndiyenze ndifundiswe ngayo yonke. Yabona ngoku ngekulula ngendivele ndizazi uba ngoku ndilandela amaphepha okuba ndivele ndiwuthenge ndiyofaka amaphepha bayo onke ndiyakwazi uyisebenzisa. Bathi ke yi-competence, bathi ndi-competent. Kule nto ke yoba kuthiwe usebenzisa yonke imiphu mna ndadala loo ndiwufunayo ukuzingela endaweni uba ndithathe yonke le miphu ndizawugqiba ndiyazi uba ndiyakwazi ukuvele ndiyothenga. Kwazileyo ukuthi ndathatha lo umpu ke wozingela ndathatha wona ndenza amaphepha. Ndadubula ndabuya ekudubuleni. Ndathatha la maphepha ndowafaka. Sabuya into etshoyo amaphepha atshoyo uba uyakwazi usebenzisa umpu ololu hlobo yena hlobo. Impazamo ke ngokweninzi le ndisebenzise usection 15. Lo section 15 le nto kuthiwa
uzingela manqapha-nqapha okanye udubula manqapha-nqapha. Uzawuza nobungqina bendawo uzawuzingela kuyo manqapha-nqapha, uze neento ezibhaliweyo ezitshoyo uba uyazingela phaa, nobungqina boba uyazingela, nezinto uba wele uzizingela, ubhale izinto ezininzi. Ndayenza into leyo kuze nani ndamsokola, nawanjwa ngamadolo apho kwakunzima. Kukho amacala ahlukahlukeneyo ke entweni emipu, kanti ndizawuthetha ngaleyo uzingela. Mna endaweni uba ndathi nina ndimane ndizingela, uZenani ndamshiya phaa. uZenani okwesibini ndamyeka ke phaa ku-section 15. Ndaphinda ndathi xa ndifuna into ngenyaniso ndathi iyandibophela section 15 ngoba undenelisa uba mandibe nemipu emine qha. Uyayiqonda ke ngoba le mipu emine funeka ndikhethe uba ngomncinci okanye ngoyintontoni, unobhompolo ke lo uluhlwayi, okanye ndibe nale ke nkumithathu. Mhlawumbi enzaba noZenani ndibe nento ngenyaniso, ndibe noValani. Andikwazi uthatha uJongani, uyabona, andikwazi uthatha ujonga abazayo, akho ngxaki ke. Ndatshintsha into ngenyaniso ndayifaka ku-section 16. Section 16 ukhupha imali yakho ube lilungu lalo association, kuthiwa ke i-accredited ngokutsho kwabo. Apha ke ngutyhatyiwe into yenzayo xa uba ulilungu ugqityiwe, leyo uyifunayo nganayo kangangoko. Uzawuba i-dedicated sports shooter okanye ube i-dedicated hunter. Mna ndakhetha kuba i-dedicated sports shooter, ndibe ndisazi uba ndizawuzingena. Jonga ke ngoku ndayenza into ngenyaniso. Xa ndifumanisa ku-section 16 akho nto ndingenangabi nayo, akho nto ndingenangayithathi, qha ke ngoku inkathazo ibile yoba mna bendisesezilalini ndingakwazi ke ngoku uba lilungu lazo zonke ezi zinto. Ndithe ke ngoku xa ndimane ndingulo mntu uhleli nje uhlenyiwa kwezi dolophu, ndakwazi ke ngoku uba uzawudibana nam ndihleli nje ndihambe ezindaweni ndidubula amaphepha. La maphepha ndiwadubulayo ndiwadubulela into yoba ndiyowafaka ngobungqina boba ndixhaphakile ekudubuleni, andingomntu odubula kanye ngonyaka. Yiyo le nto ke ngoku ndifanelekile uba elike ndifuna uthenga kude. Uyabona ke ku-section 16 ungayithenga imipu ugqobhoke impokotho. Ndichaza le yam ke ngoku indlela. Eyakho ke ngoku izawungafani nale yam ngoba mhlawumbi wena uyazazi uba mna ndifuna nje ibe mine okanye hayi ndifuna nje ibe mibini okanye ndifuna ube ayithi loo nto nawe yenza nento nenzayo uba iqokelela. Ndim nje mna lolwam uthando lwale nto ndiyithandayo. Mna ndingathi ukuzingela nokuthanda imipu zimele nolu hlobo, kodwa ngenye ixesha ufike enye isithi ngaske amaxesha amaninzi ndizidibanise. Yiloo nto ke endibangela into yoba ndiphele ndibe kule ndawo ngoku ndifumanisa imali elike ndicinga uba mandithathe lo ndiwuthathe, elike ndicinga uba ndithathe lo ndiwuthathe, elike ndicinga uba ndithathe lo ndiwuthathe. Ndicinga uba ke ndiyiphendule loo nto leyo ngeli hlobo likaBhele xa emisa athi fo ndicima imoto ndiyindoda ndiyathetha. La madoda sesibe nemincinci xa sibonana sesigqibelene kudala fondini. Yafike teya kodwa ngumqhele. Akhona ziba khona ntangawo. intoni Okokuqala ndihlala apha kwendlini ndicima imoto fondini indoda fondini ndiyathetha. Ubone kakuhle uba ndizawuxelwa yonke le nto bekufuna ndixelele. Ingxaki bayaxabana noJola ngoku. Ufonela wena iblood. Uthini na? Iblood. Osiya lo sothula lewe. Izawuthini? Ehlobo uqhithwana ngalo nje indlela inde kangaka ndiyaba kuzawuthwana kodwa kunzima kona. Uthi uJola esithi ka wenza imali uBhele afuna uyiqhawula yonke loo nto. uBhele yabuza unomntu. Chaza njiqili. Wena unomntu na wena. Unomntu na. Indoda. Onini ubomi bala madoda hayi andiyaba ndizayilamla njani, kodwa ke kuzafuneka ndiyilamle uba le ndlela inde. Andibeki mntu utyala kodwa foni ayayabhidana. Akhala madothela. Ajol. Athi ndodo cela ka. Uyayivo? Awukhapunde. Andiyeke ndawo. Akhubani. uJola ahlabela udumo bona basingenilali ngokwanele kudala sihleli ndawoni. Boma hayi wonke umuntu uyayifuna lento cabe nje Sifihla. Leqiliki sana. Ejani kawuvule tayi. Ejani. Kavula manje ngathi ufuna ulungisini. Honeni ingxaki yeqhilika yileyo ke ngoba ifuna inyama, ningayigqiba yonke ilali niyokhangela inyama kodwa fona sifika inyama ingumdlivu. Hayi fona sifika kodwa amadoda elali sesibomba aphambili kakhulu mani impela honeni. Ngoba ingxaki inye ndilibele nje isiginci kwela bhayile mdaka kuba bezikhona bewuqhawuka uhlangana. nini impazamo endiyenzileyo kulibala ikatari madoda. Yo umuntu uyabuzwa sibenze isiginci madoda ndiziphetha ngatu. Yo afuna ndithenge sesibini sihlala apha ekhaya izawuba khona ingxaki. Honeni kusile kusasingenaqhilika kodwa inyosi kuthiwa zikhona amasiyeni. Nini kusile man. Ke sayitya amandla lo makhe. Yasiphethenisa amalwimi kodwa ke kusile ngokuJola bethe kwinyosi. Ngobe nimkhangele bethe zikhona ngoba ndiyafuna ukuba zindawo nisihambe siyozikhupha.
Ondini ngelishwa malentwana isezinyosini zakhutshwayo phofu yayikhona ngozaziphakulwa itsho uba zemka ithi yona zisekhona siyafika ngiyacaba hayi mntanam zakhutshwa zonke apho zazikhona. Kunzima ujole becuba yonke into edibanisa imaki nezinye izinto zentengo ngoku le nto iyamphakuzelisa. Le ndawo kanjwa amadona kanjwa ngezidende ngoku wena uyakhalaza ujola ha ndiqhike ayivuna kodwa inyosi ezingxaki Noni ndihambe siyofika kwezinye bake zininzi ezimpalo zikhoyo apho ezike zaboma uma kwezi asizujenkela noma zendungu ndizawungena ngaphakathi. Namhlanje John. Isakhangela wona uqaliphe qolo. Zanalo John zanalo. ngiyama kumnyama bandiboni ngoba into le ndiyibona phambi kwam. Okwesibini le ndawo imxino manje akungeneki abenyosi zakhela ngaphandle ngozitshonile pha andiyazi ke ngizake ndizame kodwa. Bayathembisa lo. Hayi khona incinde khona. Hayi kodwa manje leqhilika. Hayi. Yasebenzisa. Yo, undini ungaphawula emaweni ohlobo. Hamba ngesifuba, no? Ayasebenzisa. Yo, undini. Andiphi makhi man. Ah, Manje mane kwazi andiphi makhi.